thought I knew hip hop until I knew this nigga Pudding, bra, yabo. Wangifaka nje, mfethu, kwamakhethi amaningi, mfethu, angikhulisa, mfethu, as an MC nami, mfethu, yabo. Iyo lonto. Akudlala ngerap la. Lala ngitshela nani, anifuni ukulalela, nifuna ukubinteka noma ongazi, nifuna ukulingeka, funa ngingene knock knock, ngicela ungiphihlele, phinde ngihlele bepop pop, umqondo kushiyele kudala, ngitshela namanje ani. Ya, engimfisela kona, mfowethu, ukuthi angashintshi kule genre ayishayayo, aqhubeke ngayo, noma kuthiwa igame iyashintsha igame. Iyonto ayikhenye bathina uqonqa lapha cha, nothing else. It's going down, baby, njengento kwaseJericho. Catch it. Kudi. Ukuthi kuba nje Leyo nto. Ayi. Just love hip hop. Then we meet again noPudding kwenye indawo yokugcina, yabo, leyo nto. I was like, "Damn, I'm here and this nigga is here. Hey, damn." I say, "I won't even mention some Phela Mr Pudding utholakale kudala kwi-overdose yokuqala nakuyeza eli, wena ungazoyigangela umchito, uyacubungula, senza ama-track amaningi, ngisho nomakhukhula kuyacaca ukuthi yena uyaphusha. Buka itape yakhe yaphuma, baningi omrapper abafeaturisha. Salute to Mr. Pooh kanjani. Sikwazile ukubona inqwaba yamashow amaningi la elokishini vaya yena uPudding, mfethu, yabo. After itape enza amashow, mfethu, kwakwazi ukuthi siconnecte sisonke, mfethu. Ngicathe futhi uyathanda ukuthi ukuhlanganisa abantu, mfethu, abantu mabehlangene, mfethu, and futhi unaleyo pride ukuthi lapha endlini yakhe, mfethu, alikho ikhethe eliduphe elingakaze lifike khona, mfethu. Awuphuyi plug usephethe omunye. Pooh, mfethu, yokuqala nje, OG. Akagcinanga ngokuba i-artist. I just saw him on stage, fuck the shit up. Hectic knowledge, so you guys better know. If you don't know Mr. Pooh, I'm gonna rob you. When I see you, you better have my motherfucking money. Shout out to my boy Mr. Pooh. We still at it, you know what I mean? Since back in the days from 2004. I don't do much. I just love hip hop. Get out here with Mr. Pooh. Mawugqoka i-necklace ungagqwayizi, ungabhalisi, ningakujabulisi, ungakhamisi, ezinye pink ungagabisi. uMr Pooh isibongo sabayeni, uMr Cool ungabhayisi, skin is limitless, esingadayisi, ungadrayisi. Mawugqoka i-necklace ungagqwayisi. Mr. Pooh, bras, my niggas were in the same class and shit. We're all into tricks and shit, so it was like shit, yeah, let yo jahana, majito, cherry and shit. Like, yo, who trying to fuck with the nicest chick? But one of the greatest things Pudding ever did for me, mfethu, is when I was undergoing this deep depression, bruh. Engafika kwesakhe, mfethu, Pudding, ewangibona ukuthi angikho right. Wavele wabiza ithekeni, dog, yabo. Awuphume izinto engincanywa ngayo. Uyayimela into yakhe. Uyayimela into yakhe. Yabo, futhi ayinayo inhliziyo encane, asheshe ukugive up, yabo, akafani nami, yabo, hayi. Labo Phumbe singafisa ukuthi le mpahla yakhe, yabo, kuyimanje obeshaya documentary. I-out ama-out, dog, out ama-out, into ohloniphayo, mfethu, umaziyo omunye umuntu. Yabo, but kodwa khona into ozobenefitha ngayo uma ufike kuyena. Imagine. Hey, ade ngimtshela nje ensukwini ukuthi ngiyacabanga ukuthi uyikati lokuqala nje la elokishini, ngeke ngikhulumela amakati amaningi. Mhlawumbe ikati lokuqala la elokishini ekucabanga nje kanje. Yabo, mfethu, uhlakaniphile lo mthaba. Uhlakaniphile. Into yakho uyakwazi Smart as motherfucker. Uyayenza ngento futhi anayo. Yeah, sebenzisa ukukhona. Ngiyafisa ukuthi Iyona nto. Nazo Mr Pooh nesihlangu sabayeni lendekile. Salute. Yayishaya. Sambeni, sambeni. Yeah. Ngiyahamba. Sure. Siyaphuma manje. Ngikhuluma ngiyayiphendula, ngiyangizwa ngibabili. Lo munye umafraba, mfethu. Cha lo. Yena-ke lo ukhulumayo nangu qala. Yiyo lonto bingagqitywa kanjani xa ingakho i-outro, yiyo lonto bizwa mbethe. Relax umqondo, uphuhle plumnotho, olayini abantswembu bamotivate imjolo, hamba uyotheza sifudumele kadabeka. Yiyo lonto marepho maningi, yiyo lonto skills ningi, yiyo lonto nama-beats amnandi, yiyo lonto. So go back and tell them ngithe yiyo lonto. Watch.